সারা ত্রিপুরা রাজ্যব্যাপী বিজেপির শাসনে যেভাবে নির্মম এবং অত্যাচারভাবে যে তাদের প্রতিহিংসায় ওনাকে মিথ্যা মামলা করে দেওয়ার যে একটা চক্রান্ত, এর সঙ্গে আমাদের Phungo Tulashikhar bazaro bazar sobha khaikha. Aro o chini sat dopha dabi je tongmani abono twi yakhai borok thani tlangkha. Bishes koriya chini o Tripura rajyo o je ain shrinkhola kwrwi borokni pura akromon wng tongmani protibad jotto jonogon bwsai phaina bagwi ahban khaikha. Hwnkhe je rega mujuri tabuk 340 taka barna bagwi hajira abono twi bo jonogon thani chwng jotto jot wngwi bwchana bagwi sakha bosoro 200 din jate samung mannani. Er moddhe chini neta Badal Chaudhary no je onnai bhabe bini mungwi warrant tongo hinwi osusto hospital o bo tingjak, bono rom tlangwi yakoi court o kichonan bagwi tlang thangkha. Songe songe bo osusto wngwi kwlai kha. Aro hoite teisa tabuk hospital o bhorti khai rikha. Ei obosthai jeta borokni pura onnai officer je khai tongmani abo khubui no dongsoni pore thanai. Aptwi hai kono dino rajnitigoto bhabe aptwi khai chap riya koi borokno hoirani khainani abo thik ya, abo twi protibad sobha chwng tini khaikha. Hwnkhe tini tak Poddobil bazaro bo abono chwng khaio je chini neta kormi rokno, bishes kore Badal Chaudhary ni upore jebhabe borok onnai obisar khaiya koi je court o tlangna bagwi bo khe osusto romwi bangkhari tlangkha, abo songe songe osusto wngwi teisa hospital o bhorti mankha. Je kono somoi bini jibon hani wngmano, tei obosthai borokno hoirani khaikha khai. Hwnkhe abono chini sara rajyo o tabuk protibad khai tongo. Aptwi khai netar upor onnai obisar khaimani abo bondo khaidi. Hwnkhe sara rajyo o chwng teibo andolon jordar khainai, sorkarni birudde chwng teibo jihad ghoshona khainai. Somosto rajyoni jati upojati ongsoni borok gonotontro borokno jahate ongshogrohon khaiya koi o protibad no kortisana bagwi chwng ahban khaino. Tini o Poddobilo bazar sobha chwng khaio. Sathe sathe chini sara desh jebe orthonoitik kathamo je bai kwlaimani abono twibo jonogon thani chwng tlang thango. Jebhabe sromik satai khai tongkha sara Bharatborshoni kol karkhana rel sromik abo kono dino borok no sete banchi riya, abono protibad khaibo chini o sobha tini protibad sobha chwng khai tongo. Agami dino somosto krishok sromik okko wngwi yakoi abo ma bwchanai. Ahai kheno agami dino chwng chini gonotantrik odhikar tunan bagwi, moulik odhikar tunan bagwi jotto oikoboddo jati dhormo borno nirbisheshe abo ma phainai, abono chini tini je ahban.